Olulu sasazo ngqolwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Seems the easiest way to scupper a procurement process is just to remove documents, throw them away. Ikomishoni kaMadlanga ive indlela ezalungiswa ngayo ngobuqhinga inkqubo zokunikezelwa kwesiniki maxabiso sezokhuselo kumasipala waseTshwane kusenzelelwa inkampani yezokhuselo iGubis 85 Solutions. Abaphathi beGautrain bathi ukwandiswa komzila walololiwe kwenzela ukunika abakhweli baseSoweto kunye nezinye ingingqi zaseGauteng inkonzo ekhawulezayo ekhuselekileyo kunye nethembekileyo. Kwezemidlalo isibini sabantakwe nomzala wabo kuza kube kugqame bona kwitumente yamanqindi Golden Gloves ejongwe ngabomvu ngale mpelaveki eEmperor's Palace. Molweni emakhaya khongozelana uvimbe sinilungiselelo wona ngokuhlwanje. Ikomishoni kaMadlanga ive indlela ezalungiswa ngayo ngobuqhinga inkqubo zokunikezelwa kwesiniki maxabiso sezokhuselo kusenzelelwa inkampani yezokhuselo iGubis 85 Solutions kumasipala ombaxa waseTshwane. Le nkampani yezokhuselo ibikhankanyiwe kubungqina bukaSergeant Fani Nkosi njengenikwa umsebenzi kunye neyomntakwabo ingaphesheya Security Services. Okuvele ngethuba ikomishoni kaMadlanga igubulula igalelo likaSergeant Nkosi ekujikeni ngobuqhinga inkqubo zethenda nefuthe lakhe eqeshweni kwabasebenzi kumasipala waseTshwane. Ikomishoni kaMadlanga ixelelwe ngamayelenqe okuphekwa kwethenda kumasipala ombaxa waseTshwane naqala ukuvela kwincoko ngeWhatsApp phakathi kwenhloko yezezimali kulo masipala uGareth Mnisi, isekela nhloko lamapolisa aseTshwane elinqunyanyisiweyo unjengele uMashi Dlamini noSergeant Fani Nkosi. Ubungqina bubonisa ukuba iinkqubo zethenda bezisingelwa phansi ukuze zibe namakhwiniba nto leyo ikhokelele ekubeni kolulwe ixesha lethenda ekhoyo kunye neenkonzo zesikhawu zenkampani yezokhuselo iGubis 85 Solutions. Easiest way to scupper a procurement process is just to remove documents, throw them away, the result of which will be that the process has become irregular. This is not the first time this is happening. It happened at the stage of the evaluation of the very contract that's being extended from time to time now. Phakathi kukaJulayi 2024 noJuni 2025, umasipala ombaxa waseTshwane usebenzise le nkampani iGubis 85 Solutions de wayihlawula i-59 million rand. During this time, that amount of 59 million rand was paid to Gubis 85 for ad hoc services only. But I have been informed that Mr. Mnisi and Deputy Commissioner Dlamini communicated with each other on 5 March by sending messages through Sergeant Nkosi in relation to the creation of purchase orders for ad hoc services. Uspis uthi bezazi izityolo zokuba uMnisi, uDlamini noNkosi bapheka iyelenqe lokuba kutyunjwe inkampani ngaphesheya emniniyo ingumntakwabo kaNkosi. The city has thus far paid in Gipashaya a total amount of 2,028,154 rand and 32 cents, ostensibly for services provided to the city in terms of this tender TMPD 1/24-25. Isahlaba ikhefu ikomishoni kaMadlanga iza kuqhuba kwakhona ngolwesibini umhla wesi-7 kuApril ngecala emva kwethoba uKomakombethe. Abaphathi beGautrain bathi ukwandiswa komzila walololiwe wenziwe ukuba unika abakhweli baseSoweto kunye nezinye ingingqi zaseGauteng inkonzo ekhawulezayo ekhuselekileyo kunye nethembekileyo. Eliphulo lijoliswa ukunika uluntu olungathathi ntweni uhambo lukaloliwe olungenamagingxi-gingxi, ukwehlisa ukugcwala kwezithuthi ezindleleni kwanokuphucula indlela zokufika kumbindi wezoqoqosho. Esi sibhengezo silandela intetho yephondo yenkulu baphathisa uPhanyaza Lesufi nalapho esithi taca izicwangciso zeliphondo. Isiminyaminya sibangwa ukugcwala ngokweqile kweyitimela ikakhulukazi ngekhathi zasekuseni kanye nantambama sekuzoba into ewumlando ebantwini baseSoweto njengoba ke isitimela esigijimiswa konyazi iGautrain sesizohambela emalokishini athile. If someone is sitting in Jabulani and they want to connect to go to Midrand, it will be a swift movement from one point to go to Midrand. Umndise uthi khona inhlelo zokuthi lesitimela singahambe eqolo ebantwini basemalokishini ngoba phela intengo yethikithi laso ehlukile kulezi abayijwayele okungeza kwa Metro Rail.
As part of our quest to make sure that we respond to the concerns of our customers, we then introduced the Clever Mover product. Now, Clever Mover product is a product that says if you earn 350,000 or below, you qualify for 50% rebate on our system. Abantu ke banembono ehlukene ngalokhu. I feel very happy because normal trains, they take time to get to the township. So I'm happy that the Gautrains is going to be operating at townships. There might be a high chance that people might be mugged and the safety of the people, whereas if it is kept in the suburbs, you know that the chances of people being mugged are slightly less. Iphathimandla ze-Gautrain zithi kuzokwakhiwa abanye ojantshi lesitimela esizogijima kubona ukuze singaphazamisele izitimela ezikhona, kanti uthi bazokwenza isiqiniseko sokuthi nezinga lasalihle njengoba sizoqhubeka nokuhamba ngesikhathi kanye nezokuphepha izobe iqinile. Lolu hlelo ludle uhulumeni amabhiliyoni angaphezulu kwekhulu amarandi. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Amalungu ANC angaxolanga abhenele kwinkundla ephakamileyo yakuGompo eMpuma Koloni kwilingelo lokuthintela inkomfa yonyulo yephondo ecancisele lempela veki ngelithi bawazame onke amasolotya ngaphakathi kumbutho ukuvakalisa izikhalazo zabo. Baphakamise inhlaningi yezinto abathi zigwenxa kuquka indibano zamasebe kwezinye ingingqi. Isicelo sabo esingxamisekileyo siza kuchotshelwa ngomso. Nangona kubhekwe kwinkundla zamatyala, i-ANC ithi inkomfa yephondo iza kuhlala. Lo mbutho ukholelwa ukuba elinyathelo lenkundla alinasihlahla. Kodwa wona amalungu angaxolanga akholelwa ukuba iintlanganiso zamasebe khange zihlale ngakomgaqo-siseko wombutho kwezinye ingingqi. I felt that the process was not fair. In my branch, no meeting took place, but a verification report signed by the SG is saying that a meeting took place in WSU. Ukanti lo mbutho uthi ufikile kummiselo wokuba inkomfa ingahlala. Inkomfa iyaqhubeka, ewe bakhona abantu abasisa ecourt besisa le nkomfa ba mayingaqhubeki. Sibathatha njengabantu abangenamdla wa-ANC, ndabakokela abanye babo ngahle kusebe kwemunye imibutho ngendlela endibona ngayo nendlela abaziphethe ngayo. Kusenjalo ngunobhala jikelele walo mbutho ufikile Mbalula uye waba namazwi abukhali ngakula malungu asayombutho enkundleni. We've got a whole process of conflict resolution in the party. These people who are reporting to you and who are raising disputes outside these processes, they don't understand ANC processes. They are just generating anarchy. Le nkomfa iza kubona ongusihlalo Oscar Mabuyane engquzelana kunye nonobhala wephondo uLulamancuka Ithubi bekhuphisana kwisikhundla sikasihlalo wephondo. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC kuGompo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Ungalibali ke ukuba wazikwafumaneka izindaba zisasazwa ngqo ku-SABC Plus ucofe nje u-SABC 1. Kwinqaku lokuqala sithe ikomishoni kaMadlanga ive indlela ezalungiswa ngayo ngobuqhinga iinkqubo zokunikezelwa kwesiniki maxabiso sezokhuselo kusenzelwa inkampani yezokhuselo iGubis 85 Solutions kumasipala oMbaxa waseTshwane. Le nkampani yezokhuselo ibikhankanyiwe kubungqina bukaSergeant Fani Nkosi njengenika umsebenzi kunye neyomntakwabo ingaphesheya Security Services. Inkundla ephakamileyo eGauteng isibambile isigwebo sesicelo esifakwe ngumbulali nesidlwengu uThabo Bester ukuba abekwe kwakho njengebanjwa elilindele ukuba ityala ligqitywe inkundla. uThabo Bester utyhwala isebe lenkonzo zoluleko ngokunyasha ilungelo lakhe lokuba msulwa de angqinwe njengonetyala. Isidlwengu nombulali uThabo Bester ufake isicelo kwinkundla ephakamileyo eGauteng esithi makabuyiselwe ekubeni libanjwa elinetyala elingekaqukunjelwa inkundla ngokuphathelene netyala lokubaleka kwakhe kwiziko loluleko iMangaung. Kambe ke ngokukaBester indlela aphethwe ngayo ayifani njengeyabanye, kunjalo nje uthi unobungqina obungqingqwa bokudandalazisa elubala ukuba ngunotshe ukukhankanywa kwakhe njengowabalekayo. I am the longest serving person after Robert Sobukwe in solitary confinement. I live in CMAX, not for everyone. I live
solitary by myself. I see no human being for the past 3 years. And that is purely based on an accusation. There's no facts. Lo gama isebe lenkonzo zoluleko lisamile kwelokuba amalungelo kaBester awanyashwanga kwaphela nakwesiphina isihlandlo. Kananjalo iqhiza labezomthetho lisengelethu ngenilinye ngelithi akukho mba utshisa ibunzi ngokuphathelene noBester nto nje ulele kwilinge lokufuna impatho ethi osolo lokuye ngokunga akasosikela mkhuba sigwetyiweyo. There's another reason why this matter should not be had on an urgent basis. There is no ongoing harm. In fact, there's no harm that he's suffering at all. My lady, he concedes in his papers, in his replying affidavit, that he does not set out the psychological and physical injuries. Ukanti ke isicelo sesisidlwengu nombulali sithiwe qhade kube yiveki ezayo. Umphathiswa wezothutho KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uvakalise ilinge lingqingqwa lephondo lokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni phambi kwexesha lePasika nanjengoko abesemagunyeni belungiselela ukuxinana kwezithuthi imbombozone zephondo. Iziphathimandla zokuthutha KwaZulu-Natal zihlose ukunciphisa ukufa kwabantu emgaqweni ngo-10% kulesikhathi sePasika. Lokhu kulandela ukwehla kwesibalo sabantu abashone ezingozini zemoto ngonyaka odlule ngo-38% uma kuqhathaniswa no-43% wango-2024. Njengengxenye yomkhankaso wokuphepha emgwaqeni, uhulumeni wesifundazwe uhlole izimoto ezithutha umphakathi ukuba zisesimweni sokuba semgwaqeni. Iziphathimandla zithi inani lezimoto kulindele ukuthi linyuke liye ezimotweni ezingaphezulu kuka-1,500 ngehora ema-toll gate esifundazweni kusukela ngoLwesine oluzayo ngaphambi kwePasika. Kuboshwe izimoto ezine ebezingekho esimeni sokuba semgwaqeni. Iziphathimandla zithi amaphoyisa azobetshalwe kuyo yonke imigwaqo esifundazweni. Sekuyophumuza nomhla ka4 nje seliphelele complete iPasika. Siqalile manje sizozibona imoto zethu emgaqweni futhi uyazi ukuthi ngeke sisehlisa. Osuke semgaqweni kufanele uhloniphe umthetho wemigwaqo, kusetshenziswana kamnandi awudrive imoto yakho engaphambili eseceleni nengemuva. Lozo zimoto wena umnikazi wazo kufanele zishort baphephile abagibeli isimo sethu sambe kahle. Abashayeli bezimoto bathi bayakuthokozela ukubona amaphoyisa emgwaqeni kulesikhathi esimatasa sePasika. Hlawulisiwe ke namhlanje ngihlawulise u200 kodwa base bengichazela kahle ukuthi ngiyoyobika enkantolo ngoba ilayisensi isale kwenye imoto noma bengiyicelela ushwele kodwa ngiwuhloniphile umthetho. Iziphathimandla esifundazweni zixwayise ngokuthi abaphula umthetho bazojeza. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Amafama kwingingqi yaseVembe Limpopo ahlaselwe ukuqhambuka kwesifo sochwane kubikwe iziganeko zosulelwane eziliqela kule veki iphelileyo. Imvula ezithe gqolo ukuna zibangela ukuba kunwenwe kakhulu kosulelana ngesisifo. Esi sifo sihlasela ibhokhwe negusha kwaye sibangela intsholongwane ebuthandayo ubumanzi. Amafama akwilali yasebongeni kude kufuphi neLouis Trichardt ashiyeke ethe khulu bembe ngenxa yesifo senyebetho nochwane esinwenwayo kule ngingqi. Esifo sihlasele ibhokhwe kunye negusha. Imvula ezimandla kule ngingqi azincedisi nazo kuba zisinweniswa ngamandla esifo kwaye kunzima kumafama ukuzithomalalisa. Esifo sibangela ukuqhwalela, ukudumba kwakunye nezilonda emanqineni, nto leyo ekhokhela ekubeni izilwanyana zingakwazi ukuhamba, zingakwazi nokutya. Ukuba asinyangwanga esi sifo singabangela ingxaki ezimandla kwanokufa kwezilwanyana. Oku kulandela ukuqhambuka kwisifo senyebetho nochwane kwingingqi zeli, nto leyo ebangela uxinzelelo kumafama. Every time it rains, I've realized that the goats will be like limping after 2 weeks or 2 days, 3 days. So this foot rot, it's to an extent that the goat will get sick and the wound will start from the foot and going into the bones and it will die. Ayakhala amafama ngendleko zokunyanga izilwanyana. Omnye wamafama uthi ukuqhambuka kwesifo kule ngingqi kubangela ingxaki ezimandla. Athi la mafama adinga oogqirha bezilwanyana ukunyanga imfuyo yabo. When it rains too much, we experience the challenges of rotting. Yeah. And then we don't know yet
where to go to with that kind of a problem. Yeah. But with maybe getting advice to some experts like neighboring farmers who already experienced that, then we are able to know what can we do. Isifo sokubola kwamanqina naso sibangela inxalabo kumafama naxhomekeke ekuthengiseni imfuyo ukugxotha ikati eziko. Bamemelela urhulumente ukuba abancede ukuqubisana nale nyewe. Isebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko eMpuma Koloni livakalise inxalabo ngamanani asezantsi abo bafaka amaxwebhu encwadi abaceba ukuzibhala ngolwimi lwenkobe ukuze isebe lincedise ukuzipapasha. Okuna njengoku isebe lenze isibhengezo esidlangalaleni limema ababhali ukuba bangenisa amaxwebhu abo okubhala ngolwimi lwesiXhosa, isiSuthu, isiBhulu kunye nesilungu. Ukuza kuthi ga ngoku uninzi lwamaxwebhu angenileyo ngawesiNgesi. Umphathiso wesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko eMpuma Koloni uthi ukwehla kokungeniswa kwalamaxwebhu abhaliweyo ngelwimi zesintu kubeka emngciphekweni ukukhuthaza ukusetyenziswa kweelwimi ezininzi kweli phondo nakulizwe ngokubanzi. Injongo yokupapashela ababhali iincwadi ingakumbi abo babhale ngolwimi lwenkobe kuqinisekisa ukuba iilwimi zethu azifi. Iyaxhalabisa into yokuba ababhali bethu bangabhali ngeelwimi zethu. Sikhupha isimemo ke kwabo banemibhalongqali ngolwimi lwenkobe ukuba bafake izicelo zabo ingadlulanga i-26 kaMatshi. Ukuza kuthi ga ngoku ngamaxwebhu encwadi ezingekapapashwa angama-47 esiNgesi elandelwa sisiXhosa esinama-24 ze isiSuthu abe 2 kuphela. Kwezemidlalo isibini sabantakwe nomzala wabo kuza kube kugqame bona kwitumente yamanqindi Golden Gloves ejongwe ngabomvu ngalempela veki eEmperor's Palace. uBrendan noBrian Tayse nomzala wabo Gerald Tayse baza kujika babezintshaba xa bengena kwiqonga lomlo elowenyeke ukubuya noloyiso. uBrendan noBrian ngonyana baka Andre Tayse wayesakuba intshatsheli yesuper middleweight engazange yalaliswa ngophotho kwishumi leminyaka. Yodwa iza kushiyeka ikhonye kongeni kwitumente kulindeleke itakisi intlanzi yeGolden Gloves. Usapho luza kujika lube zintshaba. Kuza kucaca icala uBrian noGerald besawungena eringini. Khona uBrendan Tayse noRogue Knapp baza kuvuthulula umpetho nguzulwano lweWBC Africa intshinga yeSA Junior Middleweight iza kuba ngumlo wabo wesithathu. uTayse waphumelela uqala ngo-2019 ze uKnapp wabuyisa isigqibo ngo-2022. Look, yeah, me and Rourke, we've shared the ring twice, you know, we've learned a lot about each other, gained a lot of respect for one another, but, you know, come 28th of March, I'm going to win this fight, I need to win this fight. Onamlo nomtsalane ngongaqhelekanga nguzulwano lwabazalanayo apho Brian ekesichengeni intshinga yakhe SA Light Heavyweight ngakuGerald Tayse. uBrian uthi kuza kulityalwa ngobuntakwe xa sebexhimfana. Well, sparring is sparring. It's different from a fight, you know, especially when there's something important like this bout on the line. So, yeah, sparring is sparring. On the fight night, it's something different. I definitely believe I can win this fight. I've had a tough camp behind me. We've worked very hard mentally and physically. So I do believe I can take this fight. Umagumede webhasa 1.2 million rand eliza kulwelwa kule finale lelona lakhe lalikhulu kwimbali yezamanqindi kweli loMzantsi Afrika. Sibulele mawethu ngokusibela ka indlebe senikhumbuze zangomsozi zanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.
Mawahlangana amafuli Phumilanga basemavumani ndinonkanyezi niphakele kuqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyapholeka mbukela into kubana noko lithe ngamafu kwindawo kaloko eziphako Appington kananjalo ke nemvula ezingephi singathi zingazilindela ke zika 80% kwindawo eziko Mahikeng naphako Bloemfontein siqhubeke ke mbukeli ezamvula zixananazile kwindawo ezikumantla ephako mazweni ngaye u80% phantse lonke elimbukeli kuyapholeka into kubana sizawuthi silindele imvula kanti ngomso ngenje xukuxa sawudibana nezibhaqo zenkunke mbukeli zinwenwe kulo lonke phako Gompo koMonti naphaka lokhu koThekwini ko Bloemfontein kananjalo naphako Pitoli into ethi ke uba uyaqhuma qiniseka into kubana uqhuba ngononophelo kananjalo ke mbukeli imvula zixananazile phaka kwindawo ezikomntla koloni kanti uSouth African Weather Service kube isilumkiso namhlanje noba ngaba singalindela indudumo ezimandla sizilindela ke mbukeli kwindawo ezikumantla phako Thekwini kananjalo kwindawo ezixananazileyo kokuphumleni siqhubeke siqonde ngqo koPitoli koMahikeng nakwindawo ezikomntla koloni singalumelanga ke mbukeli umlilo wamadlelo phaka kwindawo ezikontshona koloni kananjalo ke mbukeli kulindeleke nomoya obhudla ngamandla kwindawo ezigudlunxweme phako Gqeberha kanti ke mbukeli kuyaphawuleka into kubana ngomso indudumo ezimandla ziyaqhubeka phako Appington ko Bloemfontein nomlilo wamadlelo uchwechwela phaka kwindawo kaloku mbukeli ezikwimpuma yentshona koloni emangalisweni kanti ke amaqondo okutshisa aphansi ngokuhlwa kwindawo ezikumusina nguye u21 degrees ePhalaburi bengu20 eMbombela bengu18 khona ko Emelo ibengu15 phole ke mbukeli ephako Richards bengu21 eThekwini ibengu22 ngomso liyakhila ngu28 eThekwini emazweni kanti ke liqetha uBhobho iphako Mthatha ngo32 eMonti phako Gompe ezenzweni lingamashumi amathathu kanti ke Point Bloemfontein bengu24 eDR ibengu28 kanti ke mbukeli siyajonga ke pha outroom ke mbukeli ngu33 satsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni Khosi